Ghjancam! Ghjancam è passa là! Oui, ma sò chì mi tocca, Pasqualò, t'aghju vistu, aspetta, sò per micca chì sò cecu. Nò, ma Pasqualò, chì ci hè un prublema? T'hai una masca cù un tavone in bocca. Ùn hè pà magnà. Nò, ma ùn hè micca pussibile, ma sò geniali, sò salvatichi sta famiglia quì. Allez, posa, Pasqualò, ma pianta di magnà, Pasqualò. U to prublema, Pasqualò, eh bè, ti fighjulemu è po u capiscimu subitu chì hè u to prublema. Ma aspetta, Pasqualò, ma dimmi appena perchè chì tù magni tanti bonbons? Hè Zezè. Cumu Zezè? Hè colpa à Zezè. Ùn mi guarda più, ùn mi tocca mancu più. Non, tu m'étonnes, ma pauvre. Hà dittu, o Pasqualò, ùn ni possu, l'aghju sarratu, m'hà dittu, o Pasqualò, s'è tù ùn smagrisci micca, mi ni truvarai un'altra. È tù magni bonbons, pensi chì magnendu i bonbons t'hà da fà scurdà st'affare, ùn hè micca à sarrà di qualchissia, chì a persona hà da stà, à u cuntrariu. Hè sicura ch'hà da stà, cusì u vermu ùn sorti micca. Pà andà à l'altri donne, ma mi sò regime à mè. Nò, ma eiu pensu chì Pasqualò aghju una suluzione pà tè. Sacciu chì hè l'ipnose. L'ipnose. Ah, eiu aghju capitu. Hè quiddi chì saltanu in avion, nò? Cum'è cù i parachutes. Eh ben, ma pauvre, il y a du travail là. È chì hè l'ipnose? Pà smagrisce sò pronta à tuttu. Nò, ma aspetta, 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 calmati appena. Ma ùn sò pronta à tuttu, eh. Nò, ma à 1 metru di distanza, distanza, ma pauvre, distanza. Dammi sta scatula di bonbons, dammi sta scatula. Ma rimetti i bonbons drentu, rimetti i bonbons drentu. Ah, ma micca bonbons. Ma aspetta, ùn hè micca bonbons, sò una latra in più. Metti i bonbons quì, buciarda latra è cicciona. Nò, tè, ùn hè micca bonbons. T'aghju da fà l'ipnose, Pasqualò. Allora. Alluntanati è caccia sta masca. Dì chì sì goffa di natura, ma s'è tù metti una masca, cumu voli chì Zezè vinissi à basgià? Goffa, goffa, hè più goffa Fifina chè mè, quantunque, eh. È sempre di Fifina, eh. È sempre di Fifina. Fifina, la petite goffe, elle est bonne, hein. Alors, allez, allez. Ascolta bè. Eh ben, il y a du boulot, là. Allora, ascoltami bè, apri bè i to sensi. Hè u stress. Ma chì stress? Sì nata cù u stress, tù. M'hai à ascultà. Fideghja bè st'affare, Pasqualò. St'affare hè l'ogettu di ciò chì t'hà da curà. Ma infine, t'hai un ochju in più di l'altra muntagna, aspetta, alluntanati appena. Ùn hè micca un bonbon, ùn hè micca un bonbon. Allora tù devi ascultà a me voce è fighjulà st'affare. Pasqualò, ùn devi più magnà. Pasqualò, pianta di magnà. Magnà. Ùn devi più magnà, Pasqualò. Magnà. Ùn devi più magnà, Pasqualò. Devi piantà di magnà, Pasqualò, hè un ordine. Devi... Ma Pasqualò, ma infine, ùn hè micca un bonbon, Pasqualò, ùn hè micca st'affare. Non, mais c'est une relou, elle aussi. Mais en fait, c'est sauvage, mais c'est des sauvages dans cette famille. Écoutez, tutti Castellucci. Nò, ma aspetta, una famiglia cusì, nò, ma... On n'a plus rien à faire. C'est fini. Pauvre Zezé, hein. Vogliu smagrisce. Ci hè u travagliu quì, hein. Nò, ma ùn ci hè più nudda da fà. Nò, ma chì fà? Cosa si pò fà? Vogliu smagrisce. Eh bè. Vogliu smagrisce. È vogliu finisce, vogliu finisce. È chì Zezé stissi innamuratu di mè. Nò, ma aspetta, crede sempre à Babbu Natale, là. Vogliu smagrisce. Ti farà 70 euros. Quantu? Ben, 70 euros. Ah, pagarà Zezé, eh? Bon, à dumane, à chì ora? À 6 ore, cum'è sempre. Oh, va bè, ci saraghju. Quant'à mè, induva state chì Zezé, hà da perde 10 chilò d'un colpu stanotte, eh, quant'à mè. À dumane! È à dumane, à dumane, eh? Ah, Jean-Claude. Oh, ora di parte da a capitale.